Бастакы Күүлэт нэһилиэгэ хаһан олохтоммутай диэн биир сытыырхай боппуруос, буккуурдаах оҕус боппуруос үөскээбит, үөскээн турар. Дьиҥинэн, кэлиҥҥи бу аҕыйах сыллааҕыта дылы оннук холобур туох да мөккүөрэ суох этэ дии саныыр этибит. Холобура, 1837 сыллаахха Нам нэһилиэгиттэн туспа арахсан Бастакы Күүлэт нэһилиэгэ диэн буолбуппут диэн бары бэркэ диэн билэр этибит, оннук диэн саныыр этибит. Ол гынан баран мин бу архыыпка хасыһан бараммын атын түмүккэ кэллим. Бастатан туран, бу аҕыйах сыллааҕыта кинигэ тахсыбыта. Бүлүү улууһугар Николай Хименович Миронов «Летопись Вилюйского улуса» диэн. Ол онно аан маҥнай ону ааҕа сылдьаммын маннык биир түгэҥҥэ болҕомтобун хатаабытым. 1919 сыллаахха вновь образовавшиеся наслеги первый и второй Кулецкий диэн суруллубут этэ. Ону мин бу хайдах саҥаттан төттөрүтүн хостооннор иккистээн эмиэ олохтообуттар дуу диэн мин олох өйдөөбөтөҕүм. Тоҕо диэтэргин, ол аҕана Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ бастакы уонна иккис күүлэт докумуоннарга көстө сылдьаллар. Бу хайдах баҕайыный диэн мин архыып докумуоннарын хаһан бараммын ровно биир үчүгэй баҕайы справкаҕа түбэстим. 1919 сыллаахха суруйбуттар эбит. Ол суруйалларыгар буолан маннык диэн эбит. Революция кэннэ Бүлүү уокуруга буоластарга арахсыбыт, араарбыттар. Онно 1919 сыллаахха Мастаах буолаһа диэн, буолаһа диэн тэриллибит. Буолас диэн, волость диэн. Мастахская волость. Дьэ ол онно ыйыллаат дьар. Бастакы уонна иккис күүлэт хайдах тэриллибиттэрин. Ол онно ол хуруйалларынан, холобур, 1919 сыллаахха төрдүс тоҕус нэһилиэгэр нэһилиэгиттэн Бастакы Күүлэт диэн нэһилиэк туспа арахсыбыт диэн суруйбуттар. Ол тоҕо туспа араарбыттарый диир буоллаххына, ол төрдүс тоҕус нэһилиэгэ сүрдээх киэҥ нэлэмэн территориялаах эбит, сирдээх эбит. Ону били маннык арааралларыгар күүлэттэр наар туспа Күүлэт эҥээргэ бэйэлэрэ олороллор диэннэр туспа ылан арааран кэбиспиттэр эбит. Ол иһин бүгүн кэлэн чуолкайдык этиэххэ, Бастакы Күүлэт нэһилиэк олохтоммут сыла 1919 диэн. Биһиги нэһилиэкпит бастакы күүлэт Бүлүү оройуонун эмиэ ыраах сытар нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ. Суол-иис суох, суол-иис мөлтөх, ол гынан баран биһиги нэһилиэкпит барахсыбытын үчүгэй баҕайы бэс кырдаллаах кумах дойдуга сытар айылҕата эмиэ биир саха сирин эмиэ кэрэ айылҕаларыттан биирдэстэрэ буоллаҕа дии. Сэттэ аҕа ууһа Первый Күүлэт нэһилиэгин төрүттээбиттэрэ биллэр. Уонна номоххо икки өрүттээх кини Күүлэт нэһилиэгин үөскээһинэ. Биир курдук былыргы номохтон Тутук Боотуттан төрүттээхтэр диэн, онтон Тутукаарыттан үөскээбиттэр үһү диэн. Онтон дьэ тарҕанан бу олохсуйан маҥнай Күүлэт нэһилиэгэ үөскээбит эбит диэн. Күүлэт диэн аат хантан үөскээбитэй диэн боппуруос үөдүйэн кэлэр. Ыйытык ити күн бүгүнүгэр дылы кыайан быһаарылла илик. Тулаайы оҕо диэн Далан кинигэтигэр суруйбутунан Күүлэ диэн тылтан таххабыт диэн кини дакаастаан суруйар. Оттон мин бэйэм тосхойорбунан буоллаҕына бу Түлэк нэһилиэккэ үс Күүлэт нэһилиэгэр Уох Хаан Улахан күөл иккис Күүлэт бас билиитигэр Күүлэт диэн күөл баар. Үс күүлэт саамай улахан күөлэ күүлэт. Онон күүлэт диэн тыл ол күөл улуу эбэ аатынан диэн мин салҕалыыбын. Маҥнайгы күүлэт нэһилиэгин 1941 45 сыл Аан дойду иккис сэриитэ хайдах даҕаны тумнубатаҕа, ыардык тайанан ааспыта бу нэһилиэккэ. Алта уонтан тахса киһи сэриигэ барбытыттан фроҥҥа Ийэ дойду бу төрөөбүт төрүт сирдэригэр маҥнай билбэккэ, эргийбэккэ, дьонноругар, оҕолоругар эргийбэккэ, 23 киһи сэрии толоонноругар Оттон ордуктара дойдуларыгар кэлэн сэриигэ ылбыт баастарыттан, араанньы буолбуттарыттан өлбүттэрэ уонна олохтон туораабыттара үйэлэр тухары кэриэстэнэ турар. Ити сэрии ыар тайаныыта биһиэхэ тыылга үлэлиир дьон-норуот 98 киһи хоргуйан ылбыта. Онон быһа булуйан 41 45 сылларга барбыт Германия уонна Югославия саккардыларыгар сэрии 150 тахха дууһаны суох гыммыта. Манна Энэлгэн диэн киһи кэлэн олорбут. Мукчу киһи. Ол киһи аатынан өссө бу халыһыннаах уонна сууттаах учаастактара Энэлгэн диэн ааттаналлар этэ. Урут. Оттон мин төрүттэрим буоллаҕына Горнай диэкиттэн кэлбит дьоннор быһыылаах. Ааттара холобура ким Атамай диэн бу Горнайга баар. Айаан диэн эмиэ тиичикки баар быһыылаах. Онон ылыктаатахпына туох Горнай диэкиттэн кэлбиттэр мин төрүттэрим. Урут кырдьаҕастар кэпсииллэринэн Кунтаар диэкиттэн дииллэр этэ. Ол араас ыйа буолар. Уонна мин бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, ол кыра бэйэм бу туохха биэрбэй күлэккэ төрөөбүтүм. Бу салыһыннаах киики күөлгэ төрөөбүтүм. Бу холобура баҕадьаҕа чочуттан кэлбиттэр холобура. Туохтан Халбаакыттан Типяновтар кэлбиттэр. Чочуттан диэн ким Томскайдар кэлэн олорбуттар. Уонна туохтан Ньурбаттан Самсоновтар уонна Атамановтар соҕотох бу туохха хайылыкка туох элбэх баҕайы сиртэн кэлэннэр түмсэн олорбуттар эбит. Онтон оттон ити тарханан холобура ити туох диэки Торуой да күлэр диэки баран олорбуттар. Халыһыннааҕынан күмүнэн бу чачаңданнан эҥин тарҕанан олорбуттар. Онтон ити кэлин бу сэрии кэнниттэн холкуостар холбоһуулары буолбутугар Куй-Куйбышев уонна Киев холкуостар холбоспуттар. Маленков диэн холкуос буолбута. Онтон бу манна дьэ биэбэн эттэҕиттэн туох дэриэбинэ тутуута аҕаламмыта. Бу дэриэбинэ маҥнай тутулларыгар аҕыйах ыал кэлэн олорбуттара быһыыта. Степановтаах Григорьевтар диэннэр. Уонна кулуубу туппуттара туох да үрдээх улахан. Тыа илиинэн мээнэ ылан туппат туохтара этэ. Тутуута этэ. Ону үрдээх уус дьоннор үөскээбиттэрэ манна бэйэлэрэ. Уонна олор бэйэлэрэ тутаннар олортон холобур ахтар буоллахха ити Томскай Баһылайдаах ким Ньукулаа Борокуоппай, Уйбанов Кирилл, Уйбанов Сергей Дмитриев сахатынаата чоҥочох диэн итилэр иҥин туппуттара. Онон бу тыа сиргэ үрдээх үчүгэй кулууптаммыппыт. Ити кулуупка мин оскуоланы бүтэрэммэр тахсар икки сыл үлэлээбитим кулуупка. Ол саҕанаттан оҥонньоттор туохтууллар этэ. Халайаллар этэ. Сэбиэт бэрэссэдээтэлэ, холкуос бэрэссэдээтэлэ барыта оҥонньоттор. Онно ол ким холкуос председателинэн Степанов Өлөксөй Баһылайович этилэр. Уонна Сэбиэт председателинэн Рахов Николай Егорович уонна Григорьев Захар капитан Захар. Онно дьэ үөрэх уох баҕай оҥонньоттор буолла ким Барахов холобура олох туох да үөрэҕэ биирдэ кылаас үөрэҕэ уох. Ол оҕонньор Муҥнаах туох диир этэ. Биллэрии биэрэр ба. Мунньах буолар. Онно ааттатыллыыр туох диэн. Тэрилтэлэринэн барыта. Маркова балыыһа диир. Миигин бу Ньукулаайап холууп диир. Уонна Баһылайап мотор диир. Киинэ мотор өрүнэн. Куонаанап киинэ диир. Ити кырдьыкча барытын өйдөнөр баҕайы. Биирдии тылынан өйдөнөр гына ааҕар. Мунньахха кэлэҕит диэн. Этэр өйдөөн. Ити оҕонньоттору оттон хала үөрээбэх буоламмын практически халайаллара үрдээх бу. Онон бу дэриэбинэ үрдээҕин хайдан барбыта дии. Уонна оскуоланы манна көһөрбүттэрэ. Ол оскуола 35 сыллаахха туохха тутуллубут оскуола. Сүрдээххэ тутуллубут оскуоланы көһөрөн маһын ороҕун туттубуттара уонна халгыы туппуттара. Ол оскуола ити билигин да турар. Онтубут ити эргэрэн ыраатта. Онон олох өрдөөх оскуола онтубут тутулларын кэтээбит алдьархайа. Манна 200 миэстэлээх оскуола тутуллуохтаах. Маннаттан оскуола олус уһуннук үлэлээбит дьонуттан бу Прокопий Алексеевич Ирина Дьараановна үлэлээбиттэрэ. Туохтаҕына үтүө учууталлар этэ. Кырдьа алдьархай ымнаҕас. Ирина Дьараановна үйэтигэр кыыһырбыта да суоҕа да мин олох билбэппин. Хайдах кыыһырыа эбитэ буолла. Туохха киинэ көстөр буоччаларга. Онно оҕолор оҕолору кытта тиийэн киинэ киинэ көрөр. Онно онно түөрэтин бөрүгэттээн бэр. Оҕолор түөрэ ким Ирина Дьарааһынымына тула мусталлар. Онно үчүгэй баатыкка барытын бөрүгэттээн быһааран биэрэр. Ол иһин били оҕолор киинэ тула мусталлар түөрэ. Ол түгэн. Маҥнайгы холкуостааһын хаҕыттан саҕалаан өйдүүр буоллахпына, мин холкуостар маҥнай тэриллэллэригэр 1935 сыллаахха 5 саастаах этим. Онон оттон холкуос маҥнай тэриллэрин иһин барҕа өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххэ, мин аҕам Ол манна тэриллии биэс холкуостан биирдэригэр Күүлэс сайдыыта диэн холкуоска председателинэн талыллыбыта. Оттон онно биһиги дьиэбит холкуос бырабылыанньата буолбута, биһиги олорор дьиэбит. Ити Чаачырында анныгар хоту булуҥар. Онно дьэ араас мунньахтар, этиһиилэр, мөккүөрдэр бөҕө оттон маҥнайгы холкуос саҕана баһаан буоллаҕа дии. Онон иһин сөп сөп-сөбүгэр тыл тылларыгар киирсэн мин холкуоска тэриллэн барбыттара. 52 сыллаахха аны бу биэс холкуостар бары холбоһон биир холкуос буолбуттара. Маленков аатынан холкуос диэн председателинэн Степанов Өлөксөй Баһылаайабыс, главнай бухгалтерынан Тиипээнэп Боркуоппай Ньукулаайабыс. Миигин иччитэ-уот кассирынан талларбыттара ким Прокопий Ньукулаайабыс этии киллэрэн мин иннибэр Максимов Роман үлэлээн иһэн саһыл пиэрмэтэ тэриллэр буолан онон саһылга барбыта. Дьэ онно уһуннук үлэлээбитим. Боргуоппай Ньукулаайбыһы кытта кини сүбэтинэн-аматынан уонча үлэлээбиппит. Оттон мин ол 63 сылтан эмиэ бу нэһилиэк отделение буолбутугар онно бухгалтерынан үлэлээбитим. Почти холкуос эсти, совхоз эстэ сыһыар дылы. Былыр ити тоҕорук хаакка улааппыт киһибит. Бу мундук көтөр иккиннэн аһаан Киһи буолбуккун, киһи буолбутум. Булдунан тиистэ, туохха диэ баарай. Онтон арыый улаатан кыанаммар үлэ дьаабыта. Мас кэрдиитэ буоллун, буор хаһыыта буоллун. Милицияҕа тахсан алмаас көрдөөһүнүгэр түөрт сыл сылдьыбытым. Ол этэ кытаанах үлэ эмиэ. 15 ыҥыырдаах табаннар. Сэрии саҕана кытаанах үлэтэ. Улахан дьону кытта тэҥҥэ от охсуһан, мас, буор хаһан, суол холоон, бааһына холоон, айа ааты кытта үлэстэн, оннук үлэлээн кэлбиппит. Төрдөртөн тахса бултаатым. Бу Бүлүү, Бүлүү оройуонугар бастыҥ булчут аатын сүгэ сылдьыбыт киһибин. Биир миигин кытта тэҥҥэ бултаабыт киһи Василий Петр диэн баар этэ. Ону кытта бултуур этим. Сэрии бэтэрээнэ этэ. Үөрэн тухары холкуоска биригэдьиирдээн баран, мин кыра эрдэхпинэ 9 саастаахпар өлбүтүм. Онтон ийэм тыыл бэтэрээнэ буолла. Холкуоска үлэлээн, холкуоска үлэлээн баран эмиэ улааппытым кэннэ түөрт оҕону Оҕотоҕун иитэн улаатыннаран баран 81 сыллаахпын эбит. Оҕом оҕом оскуола үөрэнэ аҕа тылыгар Павел Прокопий Алексеевич диэн аҕа сүрэҕэ учуутала народнай үөрэппитэ аҕа тылыгар. Үчүгэйдик туохтаан үөрэтэр этэ. Аҕа тылынан оскуолаҕа аттан үөрэнэн үөрэммитим. Оҕом да уруттарар этэ. Ол сааныттан сахалыы доҕооннору, үчүгэй доҕоону сэҥээрэр этим. Оскуоланы бүтэрэн баран кыралаан суруйар этим даҕаны, күннээҕи көрдөрбөтөҕүм даҕаны. Онтон оннук хаалан баттаан Тоҕус ыллары кэтиҥэччи буоларын хаҕына суруйбутум. Суруйан, баҕаннарбын суруйаммын кумааҕыга бэлиэтиир буолбут. Бу буолбут Ойуол 1987 сыллаахха алтынньы 27 күнүгэр бу төрдүс оҕоннон төрөөбүтэ. Командирын холбуйааччыта подполковник Павлов кэлэн көмсөн барбыта. Ол буоллаҕына мүнүүтэтигэр, сөкүүндэтигэр диэри ол быһылааны барытын кэпсээбитэ. Ол онно ол кэпсээбитинэн уолум баран иһэн ол туораан тахсыбыт ол тройкатыттан. Дьиҥинэн бииргэ баран барыахтаахтар эбит. Дьэ ол туораан тахсан дивизионньаны көрөн дьэ уоту аспыт. Аан бастакынна инньэ гынан дьэ 32 мүнүүтэ устата соҕотоҕун ол боевиктар уоттарын бээтигэр тардан дьэ ол тройкатын уонна основной чаастара тройкатын быыһаабыт ол оруобуна ол уокка киирэн биэриэхтээхтэр эбит уонна основной күүстэр кэлэллэрин хааччыйда диэн оттон буолбут ол 32 мүнүүтэ устата туох баар ол боевик уотун барытын бэйэтигэр тардан баран дьэ ол искэ бронежилетин тоҕо көтүттэрэн бронебойнай былдьааҕа табыллан бааһырыы ылбыт. Ону сразу эвакуациялыырга диэн бирикээс биэрбиттэригэр 25 мүнүүтэ буолан баран тиийбиттэр. Ол кыайан киллэрбэтэхтэр. Аны ол тиийэн баран сэттэ чааска уже бу рядовой тыына быһынна диэн биллэрбиттэр. Ол тиийбит туох биригээдэ. Онтон дьэ ол таптаран баран 28 мүнүүтэ устата тыыннаахыппыт. Онтон дьэ ол аны таска таһаарыҥ диэн бирикээс кэлбитигэр 50 мүнүүтэ устата кыайан таһаарбакка сыппыттар ол уот ортотуттан. Онтон дьэ биирдэ ол бу таас бункер баар эбит диэн сэттэ чааска биирдэ билбиттэр. Ол биир чааһы быһа сэриилэһэн баран. Дьэ уонна основной күүстэр кэлэннэр ол 5 чааһы быһа ити термобаллистическай зарядтарынан, бытырдарынан ытыалаан нэһиилэ ол биир чааска күнүс биир чааска биирдэ ол суох гыммыттар ити боевиктары. Инньэ гынан дьэ ол ити быһылааҥҥа ити орден мужествоннан түмүктэннэ. Первый Күүлэт урут эргэ пекарнялаах этэ. Бу территориятыгар турар. Ол 60 сылларга тутуллубута. Ол онно эмиэ элбэх кырдьаҕас үлэһиттэр үлэлээн ааспыттара. Билигин бу тары олорор Константинова Елена Васильевна диэн баар, кини манна пекарня 16 сыл үлэлээбитэ. Уонна 5 сыл буоллаҕына Степанов Василий Алексеевич үлэлээбитэ. Дьэ итинник курдук уһуннук үлэлээбит ветеран үлэһиттэр бааллар. Бу саҥа пекарня тутуллуута диэн 1989 сылга саҕаламмыт эбит. Бу пекарняны тутууга урут манна сельсовет председателин үлэлиһитчибыт Петрова Эльвира Семеновна уонна буоллаҕына урут ПК мана отделениетыр совхоз саҕана бу первый Күүлэт отделениетыгар үлэлиһитчибыт Максимова Мария Гаврильевна кинилэр инициативаларынан бу сельпоҕа тиийэннэр Герасим Степановичка туруорсаннар дьаһан бу саҥа пекарня наада бу биһиги дэриэбинэбитигэр диэн биир сыл иһинэн бу пекарняны тутан киллэрбиттэрэ. Бу дьаһаҥа кулууппутун тутаммыт дьэ быйыл киллэрээрибит. Ис үлэтэ бара турар. Манна ити Федоров Егор Андреевич олохтоох киһи биригээдэ үлэлииһиттэр бары манна үлэлиир уолаттар бары олохтоохтор. Бу кулууп маҥнайгы оҥоһуллуоҕуттан этэҥҥэ ситиэр дылы. Манна библиотека бу. Библиотека үлэ нэһилиэгэр аан бастакы библиотека оччолорго ааҕар балаҕан 1939 сыллаахха арыллыбыта. Онно сэбиэдиссэйинэн Уваров Николай Андреевич диэн Халбаакыттан төрүттээх киһи үлэлээбитэ. Кини маны таһынан ликбез диэн үөрэҕэ суохтары үөрэтэр этэ. 1941 сыллаахха билигин нэһилиэкпиттэн сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Аҕа дойду сэриитин да кэмигэр туох баар ыарахаттары, аччыктааһыны көрсөн туран, ааҕар балаҕан үлэтин тохтоппотоҕо. Ол курдук 1942 сыллаахтан 1952 сыллаахха дылы библиотекарынан биһи нэһилиэкпит олохтооҕо Томскай Прокопий Никитич үлэлээбитэ. Ааҕар балаҕан Сууртаахха Сугулаан дьиэтигэр баар этэ. Оччолорго кинигэ отой аҕыйаҕа. Онтон 1952 сыллаахтан 1953 сылга дылы Алексеев Христофор Данилович үлэлээбитэ. Онтон 1953 сылтан 1963 сылга дылы Бүлүү куоратыттан төрүттээх Тимофеев Константин Елисеевич диэн киһи үлэлээбит. Ол кэннэ биир сыл эмиэ биһиги нэһилиэкпит олохтооҕо Федорова Мария Васильевна эмиэ үлэлии сылдьыбыт. 1966 сыллаахха күһүн балаҕан ыйыгар Гаврильева Тамара Васильевна үлэлии тахсыбыта. Үтүө күнүнэн! Кылгастык кэпсиир буоллахха, биһи культурабыт дьиэтэ аан бастаан 1956 сыллаахха биллиилээх мусууһа Уһун Байбал прорабтаах норуот күүһүнэн тутуллан бастакы кулууп дьиэ үлэҕэ киирэн нэһилиэнньэ олоҕун сайдыытыгар төһүү күүс буолбута. Ол курдук үлэни кытта сынньалаҥы дьүөрэлээн, үгүс көлүөнэ дьон айан-тутан, ыллаан-туойан, норуот үтүө сыанабылын ылтара. Өр сылларга салайааччынан үлэлээбит дьоннор истэригэр киирэллэр Васильев Егор Семенович, үҥкүү тылын этээччи, алгысчыт, тойуксут, культура ветерана, саха омугун иннигэр аарыма үтүөлэрин иһин сынах хаһаайына. 2001 сыллаахха культурно-спортивнай комплекс үлэҕэ киирбитэ. Ол инниттэн бу саҥа дьиэ киирэр кэмигэр өр үлэлээбит клуб директорынан буолар Иванова Матрена Титовна. Билиҥҥи кэмҥэ салайааччынан үлэлии сылдьар Гаврильев Геннадий Петрович, уус-уран салайааччынан Иванова Мария Михайловна, кини бу таһынан Чэчир үҥкүү ансаамбылын солбуллубат хореограба салайааччыта. 1973 сыллаахха Одьулууннааҕы баянист армиясы курсун бүтэрэммин Первый Күлэт кулуубугар Гаврил Сапронов, Гаврил Васильевич Сапронов дириэктэрдээх Сууттаахтааҕы кулууп сэбиэдиссэйэ диэн дуоһунаска үлэлии киирбитим. Биһиги ол сылларга сэбиэскэй былаас саҕана оһуобай үчүгэйдик үлэлээбиппит уонна Самсонова Люда, Семенова Анна Васильевна иҥин буолан үлэлээбиппит. Туох оччолорго фестиваллары тэрийээччибит, фестиваллар буолааччылар нэһилиэктэринэн куоталаһыы, онно сүрдээҕин бүтүн нэһилиэнньэ концертка кыттан фестивалларга куруук бастакы миэстэни ылааччыбыт. Онно биһиэхэ көмөлөһөөччүнэн буолааччылар, особенно сыаҥкаларга иҥин учуутал, учууталынса, кырдьаҕас учуутал Капитонова Христина Степановна, Николаев Николай Михайлович, Оһуобай үчүгэйдик Алексеева Мария Кирилловна, онон биһиги ааппытын түһэн биэрбэккэ куруук фестивалларга бастакы миэстэни ылааччыбыт. Үрдээх үҥкүүһүт уолаттардаах этибит Беляев Коля диэн, Семенов Виктор уонна Типанов Владислав Прокопьевич, уон Типанов Николай Петрович. Байҕалым диримнэн, халыйар ууларын тоҕо сүрэн, ньиргиччи түспүт өрүскэ, кыйтылтан охсулла сөппүта. Лукка бөһөрөх дьабарата 8 сыл үлэлээбит үлэлээбитим 4 сыл худругунан уонна дириэктэринэн олоробун. Биһи нэһилиэк ыччата сүрдээх көхтөөх буолааччы. Онно бастакыннан бу уруккунан сэбиэт билиҥҥи администрация диэн буоллаҕа үлэһиттэрэ, сэбиэт үлэһиттэрэ үрдээҕин поддержкалааччылар техника гастроллары тэрийээһиҥҥэ мин уонна саамай мин үлэлии сылдьар төрүөппэр бу улууска бастаан турабыт биһи нэһилиэк бэстибээл куоталаһыыта урут сорох дьыл нэһилиэктэринэн буолааччы. Оннук түгэҥҥэ биһиги ахсынньы ыйга киирэммит концертааммыт бастаан турабыт улууска. Ол үчүгэй этэ. Онно ити ким бу инники саҥа эппит Тамара эппитигэр эппитигэр сөбүлэһэбин Константин Алексеевич Гаврильев диэн биһиги баянистаатыбыт самоучка туох да үрдээх талааннаах баҕалаах биһиэхэ үлэлиирбитигэр күүс-көмө элбэхтик буолбут киһи. Кини бу хуорбутун иҥин хас да куолаһынан үөрэтээччи. Кулууп улууска биллэр үлэһиттэр бу биһигиттэн ыйыталаһааччылар ким эһиги хуоргутун бэлэмнээтэ маннык туруорда диэн ону Константины этээччибит. Дороһово күөрэһэгэй тойуксун чыһычаам куппахтаас ырахпар тылыннаҕырыаҕын өйдүүбүн минам я ыллаах болбутум эн курдук үрдүккэ талаһа сатаатым. Лука Мартынович тиийдэ атынан. Чэ ыллыы барар үһүгүн диэтэ. Ээ чэ хайатын мууну охтордохпунуй абааһыны барбаппын диэтим. Ону куоракка киирэҕин диэт. Ону куоракка онно барабын оччоҕо диэммин да барды кэллибит. Оттон бу түүн табаннан куораттыыгын диэтэ. Ону били ким таһаҕалыыта дордоон мунна. Ол табанна киллэрбитэ. Оччотооҕу таҥаһыҥ хабыҥ диэн туох кэлиэҕэ көбүс гынна. Кимтэн эрэ таҥаһы уластан дьэ дойбохтоно киирэн икки үс түргэн ыллаабытым. Ол онтугар туохха Дьокуускайга барарга эппиттэр этэ. Ону таҥаһым суох Дьокуускайга барар туох таҥастаах буолуохпун диэн сыанаҕа турар таҥаһым суох. Былааннаа киирбит таҥаспынан бу Бүлүү куоратын сыанатыгар турдаҕым. Онон ынтах барарбар били ким Михайлов Бааска кулукка үлэлиирэ оччолорго. Онтубут кытта төннөн таҕыстыбыт. Аара кэлэн иһэн дии баҕа дуу, урулууҥҥа дуу торуойдар бааллар. Олор хайа бу кэннилэр кэннибититтэн кыыскытын тоҕо күрэтэн иһэҕитий бу күрүөттэн диэтим. Ону Бааска муҥнаах туох диэҕэ тугу да саҥарбата. Бааһа киһи радионан көрдөөн боҕолор диэтэ. Бүтүүһүн ыйыахпытый кэлэ турдахпыт дии. Мин бу бастакы күүлэтинэһигэр тыынча 985 сыллаахха кэлбитим. Онто бу самодеятельноска кыттан, билигин туохтан 2003 сыллаахха бастакы конкурска кыттан киирэн барбытым. Кындыллыырытын кырдала диэн ырыа күрэҕэр гран-при хаайыны булбутум. Онтон ол сааһыгар эмиэ туохха Татьяна Петровна Боронова диэн республикада ырыа баянын ырыа күрэҕэр дипломат нааданы ылбытым. Онтон 2005 сыллаахха Кынтыл Иван Кобелев Кынтыл 75 сааһыгар ырыа күрэҕэр гран-при хаайыны булбутум. Уонна 2007 сылга Татьяна Петровна Боронова аатынан республиката ырыа күрэҕэр бастакы степеннээх лауреат буолбутум. Онтон Чэ, арааһынай ырыа күрэхтэригэр онно-манна кыттан баран кэлин бу туохха 2014 14 сылга туохха Истий Дубаяным ырыатын Степан Васильев республика ыҥыран ыллаппыта. Ол кэнниттэн Бу 2015 сылга Бүлүү улууһугар тэриллибит Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах ырыа күрэҕэр Гран-при хаһаайына буолбутум уонна улуус бастыҥ автора диэн аатылбытым. Барыта сүүрбэччэ ырыа авторыбын, сахалыы ырыалар авторыбын. Хайдах эрэ олуһун хаанын сырдаана баҕаран ырыа ылла курдукпун ыллыах эрэ байааным миигин кыттаан куруук бииргэ бааргын бииргэҕин мин сүрэхпинэн курдук билэр истэр суох ини ыллыах эрэ Сцена кыттааччыбын. Эти Соловьева Тамара Егоровна, Сапронова Надежда Михайловна, Степанова Мавра Петровна, Эти Арахсыспас туох буола сылдьааччыбыт гастролларга постоянно. Оттон бу Ганя Гаврил Васильевич уонна бу Тамара Петровна буоламмыт кулуупка бииргэ үлэлээбиппит. Константин уонна баяниспыт. Биһиги үлэлиирбит саҕана диэн это эдэр ыччат диэн сүрдээх актыыбынай ба буолааччы. Мин худруктуур этим. Онон киһи бөҕөнү түмэн хас концерт да аайы саҥа программанан куруук концерт туруорааччыбыт. Барҕы барҕы холкуоһум маныһыта буолабын, Үтүө үтүө холкуоһум үлэһитэ буолабын, Һы-һы-дьэ, о-дьэ. Күн көрдөҕүнэ халлаанын кустугар Ахсысың буолан көһүннүм устунан Устума, бу мин сирим, бу мин музыкам, бу мин туспунан Ол барыта эн тускар, тус-туспа Улам, улам тупсар Кытарбыт чигдигэ кыа хааны кытаран, илиитэ-атаҕа ибили ытыллан, тыыннааҕын туккары, тыынарын туккары саҥара сыппыта сахатын тылынан. Биһи дьүөгэ түмсүүбүт 2013 сылтан үлэлиир. Биһини бастаан Иванова Мавра Ивановна тэрийбитэ. Онно биһиги бастаан 18 16 этибит, онтон бу кэлин элбээммит үрбэттэн тахса буоллубут. Биһиги үксүн иистэниннэн дьарыгырабыт. Онтон бу кэлин ырыаҕа, үҥкүүгэ эрчиллэммит, үөрэнэммит таһынан нэһилиэктэрбитинэн гастроллуур буоллубут. Уже хэттэ нэһилиэккэ сырыттыбыт. Лидия Петровна кыбытыгынан истэнэр уонна көрөргүт курдук бастыҥата илин кэбиһэрин бэйэтэ кэпсиэҕэ. Онон дьарыктанабын иистэнэ ээ кыбытыгынан Туопсанан бэм бэм истэннэҥмин бытыбылдьы үлэлээбитим Остуолга көрөр бу скачать курдук Лидия Петровна оҥорбут кыбытыга бу өҥнөрүн кини бүттэҕин табан оҥортуур эбит. Дьахтар киһи барыта барыны барытын хатыахтаах диэн бириинсибинэн тутуһаммын барытын гына сатыыбын. Бу дьүөгэлэрбит хатыыр дьоннорбут биһиги ыйыттахпытына туохтан да аккаастамматтар, көрдөрөн биэрэллэр. Холобура, мин санаабынан кыбытыгы тигэ тигиэм этэ диир ханыыр этим даҕаны кыайан оҥостубакка, кыммакка сылдьыбытым. Ол гынан баран, дьэ, синэ биир диэн баран бэйэм даҕаны салҕабын. Синэ биир диэн бараммын, дьэ, бу бу Валя дьүөгэм үөрэтэн кыбытык үтүлүк тиктэ. Мин Дьокуускайга оҕолорбор бара сылдьаммын третий возрастка кырдьаҕастарын кытта сылдьыспытым. Ону Нина Федоровна Артамонова диэн учууталым дьэ сүрдээх үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Ол үөрэтиитинэн дьэ мин манна Элбэх оҥоһуу оҥордум. Онтуларбын көрдөрөбүн. Холобура бу күөскэ кэтэр, браслеттаах күөскэ кэтэр. Аны бу икки комплект туох күөскэ кэтии. Бу эмиэ күөскэ кэтии. Биир үтүө күн олох тугум киирбит, уруһуйдьутум киирбит, инньэ гынаммын туох оҥорбутум. Чаппараах ойуута уруһуйдаан бараммын сразу тигэн киирэн барбытым. Даҕаны нэдиэлэ иһинэн олох чаппараах бүтэрбитим. Комплект. Олох түүннэри олороммун, олох баҕатыйан тураммын. Ол онтон ыла уонна тохтуу иликпин бу. Уже хас сыл буолла, уонча сыл буолла. Дьүөгэ түмсүүгэ бу дьоннор түөрэ бары харабыстакыттан тутуспутунан биир иллээх ыал оҕолорун курдук тутуспутунан сиэтиспитинэн сылдьабыт. Чэйпиитийэ буоллун, ким төрөөбүт күнэ буоллун, бу клубка ыытыллар туох бар мероприятие барытыгар барытыгар кытталлар. Биири даҕаны көтүппэттэр, үҥкүү диэтэхтэринэ үҥкүү, ырыа диэтэхтэринэ ырыа. Сиэним Гаврильева Катарина Андреевна 1992 сыллаахха төрөөбүтэ. Төрүөҕүттэн инбэлиит первой группалаах хараҕынан. Уон 1902 тыһыынча уоҥҥа оскуоланы бүтэрбитэ. Тыһыынча уон сылтан бу маннык оҥоһуктарга туохтаабыта. Пластилинынан маннык оҥоһуктарга бэйэтэ санаатыттан ким да күһэйбэтэҕин үрдүнэн бэйэтэ санаан оҥортообута уонна бу маннык таһаартаабыта. Мин бу 1953 сыллаахха Уртаах Харыйалааҕа диэҥҥэ төрөөбүтүм. Төрүт маннааҕы олохтоохпун. Дойдубуттан ханна да барбакка, быкпакка олоробун. Үлэтим барахсаны таптыырым диэн сүр. Онон ханна да барбаппын. Уонна туох диэхпиний, 1972 сыллаахха ыал буолбутум. Тылгыныттан төрүттээх Лев Тихонович Васильев диэн. Онтон дьэ уон оҕолоннохпут дии. Сэттэ кыыс, үс уол. Икки бөрө кэлэн эмиэ эмиэ сүөһү сылгы тардыбыттарын, бүтэһиккэ икки сүөһүнү тардыбыттарын, ону эмиэ иккиэннэрин бултаан ылбытым. Оттон быйыл эмиэ икки бөрө кэлэ сылдьыбыта, тыһылаах атыыр, онтон атыырын ылбытым, эмиэ биэ тардыбыттара. Тыһытын тыһытын сыыһа туттараммын бара хаалта. Онтон табалара сыстаннар эмиэ бөрө бөҕө кэлэн ааспыта. Онтон биир улахан бөрө кэлэн эмиэ тохтоон бу дэриэбинэҕэ чугаһынан эмиэ сылгылары бадьыыстыы сырыттаҕына эмиэ үктэтэн ылбытым улахан бөрө. Аҕа уол киилэлээх. Кэлиҥҥи сылларга бөрөлөр билигин да бөрө элбэх. Баара этэ биһиэхэ эбээ аптаах сундууга, абырыыра үгүстүк ыксаан сылдьар кэмнэргэ, оҕо сылдьан барытын наадалааҕын умнаммыт, онно-манна быраҕан сүтэрэрбит элбэҕэ. Кэннибитин ыраастаан хомуйара эбэбит, туһалыаҕын билэрэ, сундуугугар уктара. Мин Иннокентьева Валентина Васильевна диэммин, манна кийиит буолан кэлбитим бу Күүлэт сиригэр 19 сыллаахха. 19 сыллаахха Иннокентьев Егор Егорович буолан манна кэлэн бу Күүлэт сирин дойдутун сүрдээҕин сөбүлээн иккис дойдум буолан олорор. Билигин эмиэ иһиммит дьаһалтабар үлэлии олоробун, экономистыыбын. Атаах Бүлүү куоратыттан 104 километрдаах илгаһыта. Нэһилиэнньэтэ Хибилиҥҥэ туругунан нэһилиэнньэтэ 946 киһи олорор. Хибилиҥҥэ туругунан. Дьон сөбүлээн олохсуйар эдэр ыччат барбат, инньэ гынан оттон бу иһин биир хахаһыйдан атын нэһилиэктэрин курдук бэйэ-бэйэбитигэр үчүгэй баатык өйдөһөн манаһан олоробут. Ханнык баар нэһилиэк курдук оттон биһиги тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар буоллахпыт дии. Ол ол тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанаммыт, ол том дохуот ыламмыт биһиги олоробут. Ол курдук буоллаҕына холобура билигин нэһилиэкпитигэр туох 1150 ынах сүөһү баар. Онтон холобура 500 500-тэн тахсата ыанар ынах баар. Атаах да билигин бу төрүөх барар, төрүөх бардаҕына балтараа тыһыынчаҕа тиийэбит. Сылга 410 туох 420 игин ньирэй төрүүр холобура. Дьэ онтон күһүн кэлэммит сүүскэ саайааһын буоллаҕына биир оччо көҕүрүүр. Инньэ гынан иһин биир 1100 1200 ынах сүөһүбүтүн тутан олорор. Ол гынан баран Бүлүү улууһугар холобура 21 муниципальное образование улаатан нэһилиэк уонна бөһүөлэк баар эбит буоллаҕына, хаамай элбэх ынах сүөһүлээх бу биһиги нэһилиэкпит бастакы күүл. Онон сылгыбыт буоллаҕына билигин бу 690 буолла. Ол курдук быйыл бу 2016 сылга 200 кулунчук төрөөтө холобура. Уонна оттон быйыл ити 2016 сылга. Инньэ гынан оттон хата кыстыкпыт этэргэ сылгыга улахан охсуута суох буолан пока ол туохпутун тутан олоробут. Сөп. Оттон тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн этэр буоллахха, оттон биһиги үүт туттараммыт дохуот киллэрэр буоллахпыт дии. Үүт туттарабыт, от оттуубут, инньэ гынан буоллаҕына, сыллааҕы былааммыт биһиэнэ 550 тонна буолар. 550 тонна үүт, 560 тонна үүт. Инньэ гынан үүт туттараммыт биһиги сыллааҕы үүттэн киирэр хаччыбыт холобура 15-16 миллион курдук буолар. Бу олох үчүгэй. Ол суотугар дьонум сэргээн хамнастанан, дохуот ылан олороллор. Итигит. Так, онтон оппутун 2800 тонна от оттуубут. Олох үчүгэй дьылларга 320 игин тонна булааччы. Туох атын оруйаттар ыарахан кэмнэригэр үксэ мантан кэлэннэр 500 тонна игин курдук тугу оту туохха атыылыыр этибит. Онон дьылыттан, ханнык баҕар туох дьылыттан. Инньэ гынан буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн этэр итинник, а так буоллаҕына биһиги биир бу улууска да республикаҕа да биллэр производственнай кооперативтаахпыт итиннэ түөрт бачча киһи үлэлиир туох тоҕуон сыллар ыарахан кэмнэригэр оттон үчүгэй салайааччылардаах буоламмыт уонна ол кооператив буолан туох олох ыараханын хамнас игин суох кэмигэр ити кооператив үлэлээннэр дьон сэргэ бу ити ыарахан кэмнэри туораан кэлбитэ. Сопхуоска улах улахан отделение буолааччы манна 105 рабочий тиийэ баар буолааччы. Манна уонча Беларусь трактор, биэстии һэттэн биэстээх трактор үлээччи онно ол саҕана сүөһү алта хотон турааччы. Онтон тоҕуон сылларга ыарахан бириэмэ кэлбитигэр бу хаһаайыстыбабытын эспэтэхпит. Биир бу күлэ сопхуоска соҕотох хаһаайыстыба хаалбыта. Урку тугунан сопхуос отделениетын сүөһүтүн батын туттан, базатын туттан, техникатын батын хааллараммыт 1999 сыллаахха производственный кооператив аатын ылбыппыт. Манна председателинэн Иванов Николай Иванович талыллан үлэлээбитэ. Бу производственный кооператив билин өссө улаатан, үлэһит элбээн, сүөһү тахсан ылай элбэтэбит, сылгыбытын элбэтэммит, билин ньирбааччы инники кэскиллээхтик үлэлии олоробут. Ол курдук бу 2014 сылтан Тутукаева Елена Петровна председателин таллыбыта быыбарынан, уопсай мунньаҕынан. Онно таллыбытын кэнниттэн бу базаны хаҥатыыга улахан күүстээх үлэлэр бардылар. Биһиги да үлэ бэрээдэгинэн үлэлии олоруп кыстыкпыт этэҥҥэ ааһан эрэр. Быйыл бэйэбитигэр балансаҕа баар оттоохпут уонна ити комбикормабытын аҕалтардыбыт. Эбии аһылык бэлэмнэнэбит, эбиэс буһара. Төрүөх билигин туох чордуон бырыһыана буолла. Ынахтарбыт төрүү тураллар. Хаҥа дьыл кэнниттэн араас төрөөн бартар. Манна үлэлээбитим ыраатта. Оҕону улааттым ылгыһыт. Ону иннигэр көмөҕө сылдьыбытым ылгыһыттарга. Манна сылгы айааһааныгар аһатыытыгар көмөлөһө. Онтон постоянно сылгыһытынан тоҕуон үстэ киттим. Маныыга мигэр игин көмөлөһөөччүбүн эрдэ. Онтон ылгыһыттар кыдьааһы ылгыһытта уурайбыттар гына ылгыһытына киирдэ. Уонна билиҥҥэ үлэлиир дьон. Хас үөрү киллэрди? Эти таска аата турун, хаһа илдьигиллэр бак. Тараарыахханад. Уонна ырыган ылгыла аттара кытта турун. Таска сылдьар ылгылар хайдахтары туруктара? Туруктара үчүгэй. Бу баазабытын биһи былырыын хаҕалаабыппыт иһин ыраатта. Николай Иванович председателлээх эрдэхпититтэн хаҕаламмыта. Кини оттон урут бэйэтэ Николай Иванович урут бэйэтэ сылгыһыт быһыытынан үлэлиһиитибыта. Ол үлэлээн баран кэлин эмиэ оттон дьон үлэһит талан председатель буолбута. Уонна оттон эмиэ дээх баҕалаах этэ бу манна бааза тутулларыгар бастакы бастакы околада түһэриитигэр бу бааза тутулларыгар баҕалаах этэ. Бу баазаҕа дьоҥҥо үлэлиир условия тэрийдэххэ оттон эдэр дьон үлэҕэ сыстыа диэн сылгыны элбэтэр былаантан бу үлэ саҕаламмыта. Урут манна оттон совхоз аҕана тыһыынчаннан сылгы турбут эбит. Бу история быһыытынан сэттэ сүүскэ тиийэ төрүүр биэлээх манна хаһаайыстыба буолан бу бааза турбут. Манна оттон эппиэттиир биһи мэччирэҥ сирдээхпит, оттуур ходуһалаахпыт. Ол иһин бу сылгыны элбэтэр былаантан бу бааза тутуллубута. Ол, ол баҕаһанаабыт бу олоххо киирэн туолан эрэриттэн оттон бу бэйэм үлэлээбит кэккэ сылларга үлэлээбит тэрилтэ салайааччытын быһыытынан үлэлээбит туохпар да билигин туох кистэлэ кэлиэй киэн тутта кэпсиэхпин сөп оттон мин үлэлии дьаммын маннык бааза туттарбытым диэн оҕолорбор диэннэрбэр билигин оттон кэпсиир туохтаахпын бу инникитин оттон нэһилиэккэ хаалара объект буолар. Уонна оттон туох кредитнай тыа хаһаайыстыбатын кредитнай кооператива баар, туох сылгы кооператива баар, тиэтилэр буолан итинтэ үлэлэһэ олоробут. Уонна бу хэттэ крестьянскай хаһаайыстыбалаах. Билигин холобура крестьянскай хаһаайыстыба диэххэ өһөп гынан баран үксэ ИП дэнэр холобура. Инньэ гынан буоллаҕына хортуоска олордор биир ИП-лаахпыт итинтэн бу где-то сүүрбэччэ игин отучча туонна хортуосканы ылан нэһилиэнньэни хортуосканы кини хааччыйар күлүүс дөссө Бүлүүгэ киллэрэр. Уонна биир туох кооперативпыт сибиинньэнэн дьарыктанар. Ити дьарыктаммыта семейнэй кооператив инньэ гынан дьарыктаммыта ааппыт буолан туга үчүгэйдик атаҕар туран олорор буолла. Таагон оттон туох икки маҕаһыын баар Быйаҥ диэн туох потреб общество күүлэр потреб обществотын киэнэ. Тоҕус жүз сыллаахха тутуллубута. Онно уруккута эдэр ыччаттар көмөлөрүнэн бу тутуллубут маҕаһыын. Билиҥҥээҥҥэ дылы турабыт. Урут буоллаҕына Токуйскай сельпо онно бу манна уһун кэмҥэ илдьибиттэрэ Иванов Кирилл Петрович, Васильев Василий Семенович, Иванов Иван Мартынович, Гаврилов Петр Петрович уонна уонна биһиги дьаал бэтэрээннэрбит Иванова Мария Никитична уонна Типанова Типа Тамара Петровна уонна Чемпионская Дина үлэлээбитэ Гаврил Харгы Петровна эмиэ. Потом бу мин мин 1994 сыллаахтан бу бу церковьҕа үлэлии сылдьабын. Үлэлээбитим 33 сыл буолла. Оттон бу тугун хибисейнен үлэлээбитим 25 сыл буолла. Ол тухары онтон үлэ-хамнас нэһиликпитин нэһиликпитин тугунан мал тугунан бородуктанан даҕаны табаарынан даҕаны мебелинэн да барытына хааччыйабыт. Вот кэнники сылларга конечно бу туох ыараан барыта оттон туох иэс күүс биэрэн Ийэ күүс биэрэн киирдир оҕону отто баччааҥҥа билиһин хааччыйа турабыт. Уонна элбэх эдэр ыччат атыыһыттары үөтэн аастым. Отон билигин даҕаны бу билигин үс буолан турабыт. Икки атыыһытым эмиэ бэйэм бэйэм үөрэппит оҕолорум. Ону уруккута Ивана Мария Никитична сиэнэ сиэнэ Степанова Роберта Дмитриевна Дибитин миэхэ этуол үллиирдэр. Онон били поколение поколение барар курдук оттон биттен биир тоткаар эрдэ тахса тураллар. Буоллаҕына бу долгунча диэн чааһынай маҕаһыыннаах. Суол ис куһаҕан буолан ото основной аспытын таҥаспытын ити туох быйаҥ диэн общество Күлэ обществота обеспечена бу түөрт нэһилиэк киһин уонна мастаах киһи мастаах киһин эмиэ барытын ылбыта. Так онтон Сбербанк филиала баар. Сбербанк өҥөтүнэн туһанааччы элбэх аныгы үйэҕэ билигин барыта карточкаҕа көһөннөр визаннан ылаллар терминаллаахпыт. Онон үрдээҕин туһаналлар. Билигин бу бириэмэҕэ тылгыны сберкассата сабыллан турар буолан кинилэр клиеннэрэ эмиэ миэхэ кэлэн обслуживайданар. Почтабыт үчүгэйдик ньиргиччи үлэлии олорор, улууска эмиэ бастаталаабыта. Биһиги дэриэбинэбитигэр бастакы рация 1905 сыллаахха суохтаах дэриэбинэ учаастагар тэриллибит эбит. Оттон бу манна дэриэбинэҕэ 1959 сыллаахха сибээс отделениета арыллыбыт. Онно бастакы начальниктарынан Руфов Дмитрий Васильевич үлэлээбит, Корякин Степан Николаевич, Бараков Николай Егорович, Новиков Петр Васильевич, докторова Мария Николаевна үлэлээбиттэр. Онтон ол кинилэр кэннилэриттэн өссө быстах-быстах кэмҥэ эдэр начальниктар оттон элбэх киһи үлэлээн ааспыт. Ити 1982 сылтан 1992 сылга диэри ити Федорова Марина Андреевна үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына били Сбербанк почтаттан арахсыыбытыгар Сбербаҥҥа көспүт. Онон буоллаҕына бу почтаҕа онтон салгыы эмиэ быстах быстах кэмҥэ үлэлээбит начальниктар элбэхтэр. 1973 сыллаахха итиннэ атыыс дьиэтэ тутуллубут. Ол онно көспүт. Атыыска был ол кэмҥэ кимнээх Гаврильев Константин Алексеевич, Типанов Петр Петрович уонна Максимов Иван Дмитриевич өр сылларга үлэлээбиттэрэ. Ону тэҥэ оттон Ростелекоммут баар, урукку аатыс уонна Ленагаз киэнэ баар, оскуолабыт, детсадпыт, бэкээринэбит, балыыһабыт, участковай балыыһа как раз үлэлии турабыт. Бастакы пуун 1937 сыллаахха Баҕадьа сээт таҥаратын дьиэтигэр аһыллан үлэлээбитэ. Бастакы эмчитинэн Уваров Наталья Семеновна кэлэн үлэлии сылдьыбыт. 1904 сыллаахха балыыһа Суортаах Харыйалааҕар үлэлээбит. Онно Бүлүүттэн кэлбит Павлов Егор Прокопьевич бырааһынан, Алексеева Мария Алексеевна медсестранынан, Константинова Татьяна Николаевна остуораһынан кэлэн үлэлээбиттэр. 1944 сыллаахха 30 сыл устата фельдшер-акушерынан Маркова Марина Михайловна, медсестрана Николаева Христина Герасимовна үлэлии сылдьыбыттар. 1959 сыллаахха төгүрүк уҥуор алта хостоох балыыһа аһыллыбыт. Онно фельдшерынан араас сылларга Бернацкая Валентина Васильевна, Григорьева Евдокия Захаровна, Жулина Галина Прокопьевна, Долгунова Анна Никитична, Сафронеева Елизавета Филипповна, Типанова Мавра Петровна, Тиэстэринэн Тимофеева Мавра Ивановна, Федорова Анна Егоровна, Алексеева Евдокия Михайловна уонна атын үлэһиттэр тиһэн үлэлии сылдьыбыттар. Мин Семенова Альбина Николаевна бу участковай балыыһаҕа отуттан тахса сыл үлэлээтим. 82 сыллаахха манна үөрэҕи мед училищены бүтэрэммин үлэлии кэлбитим. Мин бу участковай балыыһаҕа бу палатный медсестраны үлэлиибин. Ото оскуолабытыгар 151 оҕо үөрэнэр, бэйэтин билимэтигэр 220 буола сылдьыбыта. Быйылгы 2016-2017 үөрэх сылыгар Первый культ орто оскуолатын 105 оҕолоох саҕалаатыбыт. Первый культ орто оскуолатыгар 107 учуутал уопсайа 54 үлэһит үлэлиир. Оскуола администрациятыгар үөрэх чааһыгар оскуола директорын солбуйааччы Иванова Альбина Семеновна үлэлиир. Үөрэх чааһыгар быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа технологиялары туттан уонна саҥа инновационнай технологияларынан салайтаран Хас биирдии оҕо эргиччи сайдыылаах уонна олоххо бэлэмнээх буолан тахсарыгар тус туһаайыылаах үөрэҕи биһиги ситимин быспакка ситимнээхтик ыытабыт. Ол курдук бу биһиги учууталларбыт бастакытынан үөрэхтэрин уонна идэлэрин таһымын иитээхтик үрдэтэллэр. Иитэр, үөрэтэр үлэҕэ оскуола директорын солбуйааччыта Григорьева Таисия Ивановна. Оскуолаҕа иитэр үлэни үлэ сүрүн хайысхаларынан оҕо уйулҕатын харыстааһын, оҕо доруобуйатын сайыннарыы, патриотическай иитии, маны таһынан эбии үөрэхтээһин буолар. Ол курдук биһиги оскуолабытыгар эбии үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомтону уураммыт үлэни ыытабыт. Быйылгы үөрэх сылыгар Первый күнүт орто оскуолатыгар туох улахан үлэ хаҕаланар диэн буолар буолар буоллаҕына, бу биһиги оскуолабытыгар оскуола ханнык баҕар оскуола бэйэтэ туспа линиялаах эбит буолар буоллаҕына, биһиги оскуолабытыгар ханнык баҕарар өттүнэн үлэлиир кыахтаахпыт. Биһиги оскуолабыт педагогическай составыгар оннук направление, ханнык баар направление талыахха сөп. Гынан баран буолна былырыҥҥы үөрэх дьылыттан саҕалаан бу Төрөппүттэр ирдэбиллэрин учуоттаан, биһиги оскуолабытыгар техническай направлениены талан, онон үлэлэһиэххэ диэн хаҕалаатыбыт. Инньэ гынан буоланар быйылгы үөрэх сылыгар биһиги оскуолабыт бастакы саҕалааһына ити техническай направлениенан үлэбитин саҕалаатыбыт. Инньэ гынан Материально-техническай өттүнэн биһиги оскуолабыт ити өттүгэр эмиэ хааччыллыылаах, ол иһин былаана онтон даҕаны өссө кэлэр дьылларга бу биһиги оскуолабыт приобретениетын ол өттүгэр эмиэ үлэлэһиэхпит диэммит былааннаах олоробут. Ол курдук оттон биһи оскуолабытыгар эрдэттэн даҕаны бу робототехника өттүнэн утумнаахтык оҕолорбутун дьарыктаан уонна автодела кружогар оҕолор сылдьаллар. Ити кружокка дьарыктаммыт оҕолор 11 класска тиийдэхтэринэ Бүлүүтээҕи техникуму кытта утумнаахтык дьарыктаммыт оҕолорбутугар категорияны бэрдэрэр курдук оннук үлэ барыахтаах. Оннотон материально-техническэй өттүнэн этэр буоллахха, бу биһиги МТЗ 82 трактордаахпыт, микроавтобус массыыналаахпыт. Сөбүн отон үлэ элбэх, былаан элбэх. Билигин даҕаны оскуолабыт бу үһүс чиэппэрин түмүктээммит төрдүс чиэппэригэр киирэммит. Быйылгы үөрэх дьылыгар туох үлэ, былааннаахтык үлэ баран, ол направлениебыт сүрүн өттүнэн туох түмүктээх тиийэрин эрэрбитин, ол онно үлэлэһии, былааннаахтык үлэлэһии барыахтаах бу төрдүс чиэппэргэ. Уонна оттон самое главное бу үөрэхпит дьылын тохсус уонна он биирис уонна бу төрдүс класстар ВПРдара, ОГЭлара, ЭГЭлэрэ ол онно улахан бэлэмнэниилээх үлэлэр бара тураллар бу үөрэх өттүнэн. Мин эмиэ төрүт маннааҕы олохтоохпун. Манна бу оскуола начальнай кылаас Султаахха турдаҕына онно дьэ үөрэнэн Онтон бу манна көһөн кэлтим, манна эмиэ үөрэнэн ынтах Султаахха турдаҕына оттон остуорастар, учууталлар, интернет бары бу оскуолаҕа буолааччы. Онно ийэм миэнэ остуорастыы сылдьыбыта, онон бу саамай родной дьиэм курдук көрөбүн. Киирэн күлэттэрин олохтооҕо сиибин манна төрөөбүтүм, манна үөрэммитим, манна олоробун. Оскуолаҕа нулевой кылаас баар этэ, биһи үөрэнэрбитигэр. Оҕо кылаас диэн ааттааччыбыт. Суртаахха. Мин бастакы учууталым Прокопий Алексеевич Ирина Герасимовна Гомпоров Михаил Игнатьевичтан учуутал баара. Уонна Аана Дьөгүөрүнэ кэлбитэ. Уой кырасыабайын, эдэрин, быытыккаан оҕо курдук уонна икки баттаа маннык саптаһар хайманык түһэн турара харахпар баар. Биир кылааска ити физика кабинеты уруккутугар физика мин үлэлиин саҥа физика кабинеты баар учительската. Онно хас эрэ кылаас буолан үөрэнээччибит. Онно олох харахпар баар билигин даҕаны. Мин уонна 13 сыл үөрэнним, үөрэнэн киһи хара буоллум, үлэһит буоллум. Ол тухары интэрнээккэ олордум. Миигин государство ииппит киһитэбин, онон муҥура суох махталлаахпын, төлөнмө диэхтээхпин. Ол гынан баран 50 үлэлээтим. Иркутскайдааҕы Ньиняцка киирбитим. Туох. Оччолорго институт этэ. Институт иностранных языков. Именно Кошамина диэн. Оны, оны бүтэртим. Онтон кэлин университет буолбут. Эмме Кошамина. Ол кэлэн биэҕэ сыллаах кэлбитим. Анна. Кэлбиппэр уруогуна туох буолбута. Сиридиэн школа была. Антоновска. Средняя школа была. Он Степан Николаевич будет. Директор. Директор Он Прокопий Алексеевич Бу Уһун Байбал диэн туох да сүрдээх уус киһи эбит. Ол кини туоҕанан проектаан бу туох бу үс хостоох туоҕу оскуоланы арыйбыта. 35 сыллаахтан бу 37 сылга диэри үлэлээбит оскуола турар бу. Та бу оскуоланы үүннээн-тэһииннээн үлэлэтэн кэлбиттэрэ бу олохтоох учууталлар. Бу Ирина Герасимовна Прокопий Алексеевич та бу оскуолаҕа өр сылларга директордээбит Долгунов Иван Алексеевич диэн бу рационализатор, бу үрдээх үлэ бөҕөтүн үлэлээбит Петр Васильевич Степанов диэн Бу кэргэннии Батагаева Анна Егоровна Иван Герасимович диэн Иван Герасимович билин Дьокуускайга олорор. Так, Анна Егоровна быраата Батагаев Василий Егорович диэн географияны биэрэр, турууду биэрэр, үрдээх физкультураны биэрэр. Учуутал этэ уонна буоллаҕына музейнай, бастаан музейы манна олохтообут киһи этэ. Бу Ньукулай Михайлович диэн үрэх баһыттан аан бастаан омук тылын учууталын баһылаан кэлэн, биһигини үөрэппит учууталбыт олорор Ньукулай Михайлович. Биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буола сылдьар баччааҥҥы диэри. Бу учууталларбыт, ветеран учууталларбыт эмиэ олохтоох учууталлар буох Христина Спамна, Петр Кузьмич, Захар Дьүгүрэбис, Евдокия Васильевна, Мария Дьүгүрэвна, Мария Кирилловна, Мария Яковлевна. Онтон да атыттар бу кэнники күлэннэр бурдубар алтуоннарын ааспыттар бу ветеран учууталлар диэн ааттыыбын. Оскуолабыт аан бастаан үөрэхтээһин политиката күүскэ барбыт кэмигэр 1935 сыллаахха Көтөх күөлгэ уһун тумуһаҕар Уһун Байбал балаҕаныгар сыһыары үс кылаас. Мөөчүкэп Байбал диэн баай киһи дьиэтин көһөрөн аҕаланнар туруорбуттара. Онно аан бастаан баара-суоҕа 9 оҕо үөрэммитэ биллэр. Сорохтор ити хоро ахтыыларны уонтан тахса этибит дииллэр. Бастакы үөрэнээччилэр манна бу бүтэһик туохпут Сэриибит бэтэрээнэ Долгунов Гаврил Степанович, ким Григорьева Дария Герасимовна, Гаврилия Мария Иннокентьевна, Хоропчу диэн, онтон да атыттар ити көлүөнэлэр Степанов Алексей Васильевич иҥин курдуктар. Ити кэмҥэ 1935 сыллаахха үс кылаас диэн аатырар, онно араас возрастаах оҕолор киирэллэр эбит. 12-лээх, 13-тээх, 7-лээх оҕолор. Ол бириэмэҕэ Суртаахха параллельно түөрт кылаастаах начальнай типовой оскуола тутуута аҕаламмыт. Онтон 1937 сыллаахха бу Суртаахха оскуола тутуллан үлэҕэ киирбит эбит. Бу билиҥҥи көһөн турар, кэлэн турар оскуолабыт саамай сүрүн өттө ити Суртаахтан көһөн бастакы оскуолабыт кэлэн турар ити. Онтон Онно Илларионов диэн Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх директор үлэлээбит эбит. Итиннэ ити кэмҥэ иһин оҕолор элбээбиттэр. Бу оскуола буолла саамай культура киинэ буолбут. Ити кэмҥэ 1935 сыллаахха үрдээх улахан бу холбоһуктааһын политиката, ырааһырыы политиката, үөрэхтээһин политиката баран уопсайынан сэбиэскэй былаас олохторо аан бастаан сокуоннара киирэр кэмнэрэ эбит. Итиннэ пионердэр, комсомоллар диэннэр үрдээх туохтар тэриллибиттэр эбит. Тэрилтэлэр тэриллибиттэр эбит уонна кинилэр ордук кинилэр көҕүлээн манна бу биһиги туохпутугар сууртаахпытыгар бу сайдыыны киллэрбиттэр эбит күүскэ. Гурьева Дарья Дмитриевна диэммин бу оскуолаҕа это бу мин маннааҕы төрүт дэриэбинэ оҕотобун. Бу оскуолаҕа хайдах киирбиппитин, иһин бу Тамара Прокопьевна Анна Николаевна кытта бииргэ үөрэммиппит. Онон оскуолаҕа киирбиппит оннук. Бастаан кулуупка, онтон манна. Онтон тохсуска үөрэнэр тахпыппын Николай Михайлович кэлэн омук тылыгар үөрэппитэ. Атын начальнай кылаастарга кырдьыгын наһаа үчүгэй учууталларга үөрэммиппит Прокопьевич Ирина Герановна, Анна Егоровна, Христина Степановна, наһаа үчүгэй Иван Герасимович, наһаа үчүгэй учууталларга Биэһон алта биэһон биэһон сэттэ биэһон аҕыс үөрэх дьылыгар оскуолаҕа киирдим. Ол хаалан нулевой класс этэ. Ону буолла ол дьыппаттан таһаараннар дьэ бу манна оскуола көһө илик кэмэ хаҥа дэриэбинэ олохтоно турар этэ саҥа дьиэлэр эҥиннэр саҥа тутулланнар дьити сүүнэ улахан кулууп тутуллубут. Онно первый класска нолобуой класска киирдибит. Ити ол кулууп биир ити күөл диэки өттө бүтүннүүтэ туох буолта оскуола буолбута начальнай школа. Уонна өссө иһигэр интернаттаах этэ. Ол интернакка ыраах дьиэлээх олор дьонно олороммут онно үөрэммиппит. Бастакы учууталларбыт Уйбааһап Пронабыс Докторов, Баһылай Дьөгүөрэбис Батагаев уонна Валентина Николаевна Маслах ити учууталларга үөрэннэхпит бастаан. Оҕордук онно мин икки сыл үөрэннээн бите оскуолаҕа. Оскуолаҕа бу кулуупка. Ону онно бу оскуола кэлэ илик кэм этэ. Он үөрэнэн бараммын мин Тылгыныга үөрэнэ барбытым икки сылга. Онон бу оскуола начальнай буолан көһөн кэлиитигэр суохпун. Онтон ол кэнники үөрэх дьылларыгар дьэ постепенно сэттэ кылаастаах буолбут, онтон аҕыс кылаастаах буолан буоларыгар дьэ манна үөрэнэ эмиэ кэллим. Онно ити Иван Герасимовичтаах, Анна Егоровналаах үлэлииллэр этэ. Уонна Прокопий Алексеевичтаах манна уже кэлбиттэр этэ. Оскуолаҕа олороллор этэ. Оскуолаҕа, учууталлар оскуолаҕа олороллор этэ. Онтон постепенно аны 1967 68 үөрэх дьылыгар бу. Бу оскуоланы орто оскуола буоллаҕа дии. Онно биһи бастакы выпускниктар буоламмыт бу оскуоланы бастаан биһи бүтэрбиппит биһи кылаас эмиэ. Аны эһиил буолан 18 сылга ол 50 сылбыт буолар бүтэрбиппит. Ол аата бу оскуола средняя школа буолбута туох буолар. 50 сыл буолар бу эһиилгигэ. Оттон мин бу оскуолаҕа олох аата киириэхпиттэн бу бүтэриэхпэр дылы үөрэннэҕим, ону кытта бүтэрэн өссө үөрэхтэнэн, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бу биология, химия учуутала буолан бараммын атын сиргэ икки сыл үлэлии сылдьыбытым хоту, онтон дьэ манна кэлэммин хас сыл түөрт уонтан тахха сыл оскуолаҕа үлэлээтим. Онон ото туох баар олоҕум улахан аҥаара барда бу оскуолаҕа барда. Хас сылай биэһонтон тахха сыл буоллаҕа дии. Алтуонча да сыл бардаҕа дии бу оскуолаҕа. Онон олохтоох кадр буолабыт. Тигирдик. Бу оскуолаҕа 59 сыллаахха инньэ үрэх баһыттан Бокуончук айытыттан үөрэнэ кэлбитим, ону аҕам акка мэҥэстэн аҕалбытын үөрэнэ кэлимээрибин киэҥ айдаанынан кэлбитим, ону күүстэринэн аҕалбыттар. Билбэппин бу үрэх баһыгар үөскээбит оҕо буолан. Оттон ити дьукайаннан айаннаан кэлэммин манна улахан баҕайы дэриэбинэҕэ кэлбиппин өйдүүбүн. Онтон первэй хэнтээккэ ити кулуупка онно үөрэнэ киирбиппит. Бу Тамара Прокопьевна баар этэ, бу Дарья Дмитриевна баар этэ. Владиктаах бааллар, Гошалаах бааллар. Оттон итиннэ ити кулууп тергэнигэр оонньоон мэниктэн сылдьаммыт иккис чиэпэртэн бу оскуолаҕа үөрэнэ кэлбиппит. Ол аата 60 сылга буоллаҕа дии. Онтон бу оччолорго бу оскуола буоллаҕына аҥаар кырылуота, ынараа кырылуота интэринээт этэ. Орто ити улахан көлүдүөр буоллаҕына оскуола этэ, начальная школа этэ. Онтон бу ити билигин библиотека диэки өттө кырылуота буоллаҕына детсад этэ. Биһи олорорбут саҕана. Оттон ити билиҥҥи учительскай кабинетыгар буоллаҕына Александра кимниирэбинэ эрэ диэн детсад сэбиэдиссэйэ олорор этэ. Мин үөрэнэр Али Гамин диэн үт Сибиэтэ диэн ити орто бүлүүгэ кыыһа олорор ким эрэ диэн Оннуттан ол интернатка олороммут отон сэбиэскэй үйэ оҕото буоларым быһыытынан холобура мин интернакка олорон үөрэммит буоламмын оттон үөрэнэммин үлэһит буоламмын оттон баччааҥҥы тыл кэллэ онон мин сэбиэскэй былааска олорбуппун отой кэмсиммэппин. Ол кэнниттэн тугун өйдөбөппүн сылын 60 хаһара сыллаахха итиннэ ити интэринээт тутуллан аны ити интэринээккэ көһөн кэлбиппит биһиги. Бу манна бу оскуолаҕа была сэттэ кылаастаах оскуола буолбута. Инньэ гынан били кэҥээн интэринээти тутуллан ынтах көспүппүт. Уонна то ол интернакка онно олорон үөрэммиппит. Оттон ити учуутал үөрэппит учууталларбыттан бастакы учууталым Андреев Иван Герасимович буолар. Ирина Герасимовна барахсан интернакка баспытааталлаан оттон били биһиги учаастак оҕолоро муҥнаахтарыттан ким көрүө харайыа детсад баспытааталлары көрөллөр бу улахан кыргыттаргыттан. Ону Ирина Герасимовна отой бэйэтин оҕолоруттан итэҕэһэ оҕохтутан наһаа үчүгэйдик оттон көрөн-истэн интернакка оттон олорон иитилиннэхпит биһиги. Ото Прокопий Алексеевич тас көрүҥүттэн көрдөххө алдьархай устуруогай баҕайы курдук балааччы буолан баран биирдэ да мөҥүллүбүппүн өйдөөбөппүн. Бу хоһоону уонна кэпсээни наһаа үчүгэйдик кэпсиирин өйдүүбүн. Начальнай кылаастарга Белая ладья диэммит хобуос чааһынан үлэлиибит. Бу кордонун манна үлэлээбитим уже алтыс сылын буолла. Инньэ гынан бу оҕолор шахмакка бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн баҕаран туран оонньууллар. Инньэ гынаннар үрдээх баҕалаахтык бэйэлэрэ дьаныардаахтык дьарыктананнар оттон первый кылаастан саҕалаан олору миэнэ төрдүс кылаастарга дылы занятиялаахпын. Инньэ гынан бу оҕолорум төрдүс кылаас кэнниттэн София Ильинаа тахсаллар. Бу первый кылаастан саҕалаан шахмакка оонньуур буоллахтарына өйдөрө анаалара эмиэ үрдээҕин сайдар Детсадпытыгар 75 оҕо сылдьар уонна сыл аайы биһиэхэ туох 15 түөттүү 15-түү сүүрбэччилии оҕо төрүүр. Холобура бу 16 сылга 17 оҕо төрөөбүтэ, 15 сылга 27 оҕо төрөөбүтэ. 1969 сыллаахха бу первый күлэккэ аан маҥнайгы детсад аһыллыбыта. Онно мин бастаатан үлэлии кэлбитим. Эбиэсийэнэн Еремеева Тамара Васильевна үлэлээбитэ уонна Барахова Светлана Николаевна. 25 миэстэлээх детсад аһыллыбыта. Онно буоллаҕына сэттэ үлэһиттээх этэ. Үлэлээн оттон ол сылдьан буоллаҕына детсадпыт буоллаҕына бу 1990 сыллаахха перестрой туттарбыппыт ити эргэ детсадка. Онно эмиэ группа аһыллан уонна бу дьиэни туттара эбэрмит туох хэттуо биэс миэстэлээх детсад аһыллыбыта. Вот үбэйэстэр. Биһиги детсадпыт бу Хатынчаан диэн ааты иҥэрмитэ бу 2000 сыллар кэннилэриттэн, олох уларыйыыларын кэннилэриттэн муниципальнай кэлинки ааппыт ото муниципальное бюджетное дошкольное образовательное учреждение Хатынчаан сыла усун диэн буолбута. Билигин уопсайа 33 үлэһиттээхпит, ол онтон 13 педагог, уонна старшай воспитательбыт Никифорова Туяра Николаевна аҕыс сыл үлэлээтэ. Кини үчүгэй бааты үлэлиир бастакы категориялаах бу икки сыллааҕыта категориятын ааспыта. Үлэһиттэргэ оттон үчүгэй үлэни үбэлээн үлэлэтэринэн киниэхэ бу республикатааҕы үөрэх квалификациятын үрдэтэр хамыыһыйа аатыттан анал почетнай грамотаны биэрбиттэрэ. Онтон иитээччилэрбит бу кэлиҥҥи 12 сыл кэнниттэн бу дьиэ кэҥээбитин корпустар эбиллибиттэрин кэнниттэн үлэлэрэ өссө тупсан, онно-манна элбэхтик кыттан, элбэх грамоталардаахтар, ситиһиилэрдээхтэр. Итин дьон боҕуттан хабыс-саҥа дьиэ туттан киирэллэр, нэһилиэк кэҥиир, 2007 сылтан бу Сахатранснефтегаз тэрилтэтэ үлэлэһэн дьэ ити орто түҥү правительство анал урааҕынан освоикананнар орто түҥҥэ баар газоместорождениены үлэҕэ таһаараннар бу нэһилиэкпитигэр газ киирэһэн аҕаламмыт. Бу газ тэрилтэтигэр бу 2008 сыллаахха манна бастакы котельнайдар холбонууларыгар Сүүрбэ декабка биһи манна Дьокуускайтан үөрэнэн уже специалистар буола кэлбиппит. Ол буолла туохтара диэн миэхэ ол ким Бүлүүтээҕи газовай хаһаайыстыба начальнига Петр Прокопьевич Данилов диэн эдэр баҕайы уол баары ыҥыран ылан баран оттон үлэ предлагайдаабыт. Мин өссө ол газ диэн токкуйдаабат этим. Ону дьэ манна маастарынан таһаараары гынабыт диэн туохтаабыт. Дьэ мин улаханнык соһуйдум. Ону дьэ киһим эттэ, «Һоо дээн да ээн эрэ диэххин наада, ээх диэтэххинэ оттон дьэ биһиги ол үөрэттэрэбит, хайыыбыт, бэйэҥ даҕаныттан бу хаһаайыстыбаны иҥин халайан кэлбит киһигин, механиктии хайыы илдьибит киһигин, ону оттон чугас тугун диэн өйгө утарбатым, үлэлиэххэ наада эбит. Оннуттан тутааһынарга тутаһаҥа тиэйбиоһа миэстэлээх туттаран киллэрбиппит, 2011 хаҥа почта туппуппут. Билигин благоустройствонан дьарыктанаммыт, итиннэ уонтан тахса ыал дьиэлэригэр туалет туох киллэрэн ити хаҥа сүүрээн күүскэ тарҕанан эрэр. Онуттан ити үлэлээһэммит ити кулууппутун киллэрэн эрэбит 105 миэстэлээх кулууба. Ону тэҥэ спортивнай зал тутардыы былааннанар. Уонна оттон биир хаамай баҕаһынаабыт диэн туох буоллаҕа дии. Саҥа оскуола. 150 миэстэлээх саҥа оскуолабытыгар үлэ үлэтэ баран эрэр. Таас икки этээстээх оскуолаҕа. Онтуппутугар ити билигин проектнай искательнай үлэтигэр игин улуустан үп-харчы көрөн өссө 2019 сылга сыбаайатын саайабыт диэн олоробут. Онуттан биһиги сүрдээҕин эрэнэбит. Уонна дьон-сэргэ үчүгэйдик олорор. Дьон-сэргэ үчүгэйдик олорор буоллаҕына оннук дьэ санаалаах, оноолоох буолар, үчүгэй баа настроениелаах буолаллар уонна инники олохторугар эрэллээх буолаллар. Үрүмэччи киэҥ ходуһаҕар оҕуор үҥкүүнэн көҥүл көччүйдүн күөрэгэй чыычаах толонноргун дьикти ырыанан толоро турдум Төрөөбүт дойдум барахсан сиэдэрэйкэн сибэккилэр тулаҕар үүнэн киэргэттиннэр солко күөҕүнэн суугуну оонньуур чараҥнарын чэлгийдиннэр төрөөбүт дойдум барахсан мин бүгүн манна эргиллэн кэллим кырдалларбар дьарбайа хаамтым оҕо саастарым мэни харахтар мичээрдииллэр миигин үөрдэллэр Төрөөбүт дойдубут үтүөтэ, кэрэтэ, өҥө тыына, ыйаҥа, нохтолоох тойон сүрэхпитин, хайҕахтаах хара быарбытын араҥаччылыы, арчылыы һырыт диэн алгыһынан тыынныбыт. Ыччаттаргын, оҕолоргун, кэскиллэргин, кэнчээрилэргин, удьуордаргын, ситимнэргин көрө-истэ сылдьыый дуу.